pinida nilitum rong sirkep ner rong sirkep rong kep lasu sitong rong asaru basal pen radu an lapen ke pia wat tesi sitong nangkok lapen pia tesi press media tikar perangki amai panangkong lasu perangki amai panang pokok tigal han kiram tang ningkal ini susia prang pen lasu solar project pu bang konsiasor nangi biji lasu putak polong ni tum ini alamang ta lasu perangki amai ini panangkok lo lain lo kang ni pon nangkok atike jitu non apor atumi di kolom ke kalong ki klang alam lain lo kalong ki klang alam mang ke rong toksi fansi arong meng phang cho sitame rong toksi det kapal lo la pu son kali la so la project long mang ke along legi dun hok arong amel mang phang te asila so hok arong amel ni klang kli det ta pu thak mang ke ni tung ke konsil sol pan churu lo aprang we da me ni tung ke ni tung long le nang kon pi de ra son te pu si ni tung ke chuning ridu apor sinon du da me la ni tung la bonglong terang mentu so la pen ke kanian se la pen ke lopokiling la pen pu hatoka la pen hala kram sarong la pen pu langri rong pi samteron la ni tum la rong sirkem ner ke ba phan konsil sor ni tung phan la so alis nang paklang kli bang ke la ni tum phan long le nang phajok lu si tum ni thelo la pen chuning ri lo la ma cho domik po la konsil long monetary peng the CMEM la pen MPMRA do an sitame pen len len UNIM mo sa na churu pa lo la long le hem phulo la sunang pa yok pi the ka po o sini tu mang ke ning ka rong lu pusi pini la so phenan ke mai ta me nang tum phanang chi phanang ko lo asi sunang pa yok pi the ka po ko rang thu na tum ta phan sa me mo ni sini tum ta me nang ar chui gi rangi gi la pen nang tu sitame ni tum phan la nang kang hon thek pu bang ke ni tum hin pen ame la non la rong sirkep ner ke ba rong ke ba gangbura tu mang ke nang pan churo palo putak lasi ni tum bang hala ki pudai bang ke hala non ki klang bom rong toksi ni ha so long lia bang le nang tu sla project ta me ku bi gan na ku bang si nang chuni ri palo si kardong aprang si nili nang le tum pini la ka tho be chitong phanta ni tum kabyang long land protection committee hin pen kardom nak pejolo kardom aprang si media korte tum nang le tum apha neli tum na chopha teng pen nang le tum na ke bang pia pot nang tum phan suri kardom pajolo kardom la pen thu pini la da neli tum long na cherap na cheto don khaya farman ka che song don korteng jir la pen ke rong sa ru pasar ke the ke ting ka do ka be phanta neli tum long RD nang pi don nang ke ona ke chan don khai jok wan nai pu na cherap na cheto don kot ka do ka be phanta kardom nang pajolo kardom pini piposi ili tum da ka chingrum nang kok ma la ke ning duk pi gala tabang so alam chithanam lok lon te ning bukru balam la ke athe piniani nili ciru reta on ederlo athe pini ladak nili tum borjana rada tum phana naka oinai ning duk lo dia tha nili ciru nang kok lo nili ka ciru nili mai thang jong phan nili phan nang thang ka nang pinang nei te boy phis ta me nili tum karbilo borjana rata karbilo tiposi nili tum han karbi punang chini ne derlo karbiang lo arat punang chini ne derlo nili tum abang so non solar project aparlo that area ammonia tum kiduk hektik ini nili tum la sona mai naining tungte ban nang kang ni ji phana mata the tame pini nili tum ini nang ko lo pipo se ini nang ko lo theke pini lada solar project nang biji pu mentune pen nang chenglon hakki cheng ho nili tum chedon de lada athe nili tum theng lang lo han ga chena adim adang nili tum saguri baguri ke do tum ave nili tum theng lang lo han chu yor pen se pang reng ara tum sai de nili tum aphana bang so nam piyong sing paru pihu plon te nili tum apok si nang kirak bang lo athe nili tum dak pensi piso so je pang reng somar lo pachari pono ri jai choklem nili tum check hin chue athe
Karbia tumke ha purup ha ko kai pen dan ili tum karbia khai tumke insurance pohor muke la check in hina chu e theng pi theng pranga chu e han lo te boy pis ambe pi posin ili tum phan pini arni lason nang ki vilo je nili tum along leke ende je te boy pis dame ladak arong amen nang paklang lo rong proxy arong amen sinang paklang chot la rong proxy ame arong amen ke la hai han lo ke chengsi la ke la horijan hini ke khatkhati ke thom ke borlengri pli ke karagaon ke thom sorry pho ke longathar trok ke larmati troxy ke nahorjan tangte along le ke ladak nelitum arong along le si energy ponsada me amen ke hala daga tum siklangi tangte lage nelitum han kupilo lage nelitum han chong thui kalima nelitum a oka bidang ke choji puga nangama tha nang claim kalima pini nili tum ahin penali tum hanang arjulo pini nangli tum labuson nang kibi ke nili tum han kupisi nangama tha lo nili tum karbi gali darlo ma pini hala rong proxy amen sipaklang cholo along leke nili tum along le sinang ender po anke la chota karila pani si ni phai kre proxy arni si paklang pon pulo te boy pitame nilitum ke long ke ni phai inkoy ajo si nilitum ke long pon labang ke kuna pen lo thekar long si paklang pon la hen lo ke paklang pon abang ke la ke Karbiang Long Autonomous Council Department of Revenue KAC Secretariat ke paklang pon abang ke Joint Secretary arang di rong pisang hosar si paklang pon lo ladak abang ke mention ko lason han lo all land owners falling under 1000 megawatt solar power project at Lahorijan Difu Revenue Circle declaration of cut off date Assam solar project lake ader bangke 25 ani CP te boy pisana pini arnia da niri tumban kumama sa men idun mai dun de mana paklang tela niri tum amen ke samida lo ta pini arnia da niri tumban nang lime nang dun lo kasa menang dun lo banre menang dun lo babu menang dun lo pini nang paklang tela tena paklang klepin mela koson sini tum correctify thek ko pakarek thek ko kupilo lake anga chong thui galima ako ani horlo ta nitroxy da nili tum apona pilawle hala 17 pen pusi ani na horlo te boy pisa me ani ke ora luna paklang nili tum 20 ajulai kupilo nili tum hanage vike nili tum afana avina chong sip kalima la nili tum la ni thome rang bong nang tum rai po angke nili tum thang ta chining pabang prong palong le pondat po pusika mathaluma la son sin nali tum gache sikluma tangte jong si hala 4 line along le aphan jong si correction aphan jong si chekloyon kali chekloyon ni ador apor ki pi ni troke bana pore people on the people sila ni troxy velo la ni troxy da people si apona pilable derlo neli tumen ni troxy kali 25 kali chekloyon ana ponang pinai lapen ke neli tum aphan la sonang chong thui nang chobai nang nei neli tum aphan ahok pet adora teng pen compensation nang pipe lapen ke along le ki do ateng pen compensation nang pipe rada tum aphan aning pang samse pelonte neli tum ke chak thek kale te neli tum erset prongset ame chisong nang kokko neli tum avia phik pabuna nali tum pabuna ko matha sila sonang ki vilobo neli tum avia phik pono tame neli tum la neli tum bhiti nang ke pek thek lasi uthon nang churing ri thule thot lo neli tum long le nang pek pe pu pelo mentu ne ben lasi nang le tum nang ke hang ateng pen sorry nang le tum ni po polo te wa phista men non ani anta neli tum hanang pamang hulok la neli tum hanang cho hang lo rong arat lapen la neli tum committee lapen te rong asar council angbong neli tum agreement do nang je labangso along leke la an ador pensi kipilo pu labangso along ke rong asar tum si signatory power do bek nai pu tangte neli tum arong amen avedet pon neli tum arong asar tum nalo signatory power ke do lang kunalo signature chipi do na ja kong doi tangte hala hoitu hai minute nali tum gamata hala rong proxy long chi yok do noi hala rong proxy long chi yok do noi ponade hala rong proxy long neli tum afanang jok pon po tangte na neli tum arong asar pi phan lo